Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ke baphulaphuli ke uFaiz Abrahams oyiwinga phaa kuqela ke leStellenbosch. Faiz Abrahams oyiwinga phaa kuqela ke leStellenbosch. iKaizer Chiefs ke seyishota kancinci into yokubana ke ibethele le-signature yayo. Khumbula le nto yokubana ke iKaizer Chiefs abanintsi bayazi kokubana ke ifocuse phaa kulanga elihle phili, imfuna kakhulu phaa kuqela ke leStellenbosch. Kodwa ngoku ezingena zokubana ke iKaizer Chiefs ke sekukushota kancinci into yokubana isayine ke le winga yeStellenbosch enguFaiz Abrahams. Lo mfana ke kaAbrahams lo walile ke xa eloni lwapha iqela leDurban City. Loo nto kule nto yokubana uvulele amathuba ke iitimu ezifana neKaizer Chiefs lokubana ke zimfumane. Uya-atheka kumfana udlala kakuhle phaa bucala, ubaleka kakuhle kakhulu umfana omdala xa uathekwa. Enye into ke ethetheka into yokubana ke le nkwenkwanyana le yakwaAbrahams ibeke yafuna iqela leOrlando Pirates. Izinto zanje iOrlando Pirates beseshota kancinci into yokubana ke zigqitywe ziququnjelwe, yavele ke ngoku ideal yakhona yawa, sekushota into ezincinci into yokubana igqitywe. Yabe ke loo nto ithetha ukuthi ke ngole nkwenkwe ayizuba sasayina phaa neqela ke leOrlando Pirates. Yakhokelela ekubeni ke le nto iKaizer Chiefs mayigqume ke futhi ime ngenyawo ifuna ukumsayina kumfana omdala. Ithi ke le ntetha ningothuki xa ndibona uFaiz Abrahams ebaleka phaa ngaphakathi eNaturena, ngoba bakufutshane emfuthweni wolwazi bathi sekushota kancane into yokubana ke iKaizer Chiefs ke nomfana kuququnjelwe. Nikhumbule into yokubana ke le ndodanyana yiplayer ke yeStellenbosch. Apha ke baphulaphuli ke sinithele thuphe ke ngebudlelwane ke phakathi kweKaizer Chiefs kunye neqela ke leStellenbosch. Uzawukhumbula into yokubana ke uDupreez ebebaleka kwelaa qela, wazi umfana omdala ke wabuyela kwiqela leKaizer Chiefs. uZitha Khwinika ebephaa kwelaa qela ke wabuyela kwiqela leKaizer Chiefs umfana omdala. Khumbula uZitha ke yiproduct yeqela leKaizer Chiefs, kodwa ke waye umfana omdala wazibona selebaleka phaa kwiqela ke leStellenbosch futhi wayikhokhela laa timu, wakwangukapteni phaa uZitha Khwinika. iKaizer Chiefs yamlanda. Ashley Dupreez wesistriker sodumo kwelaa qela, iKaizer Chiefs yamfumana uDupreez. Thabo Molisane umfana omdala beyidifenda yelaa qela, iKaizer Chiefs yamfumana. Ndifuna ukubonisa nje ubudlelwane phakathi kweKaizer Chiefs ke nelaa qela leStellenbosch. Asazi ke apha ke kule ntetha ndiza nayo kaFaiz Abrahams lokubana ke iyawuzala nkomo nina, kodwa ke baphulaphula ndiza kuthetha, lindani nivula amehlo nivule indlebe, ikhona into ezawungena. Ningangena ke baphulaphula nitsho into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.